Ducmone mari no félaibo né? Ze maincé gulamire fosón gore, WY re fosón gore, nicáre, zenáre fosón gore. Rohingya Voice of Arakan TV, please subscribe all brother. Nai, ze manúic malor kurbani dibolla toiyar nai. Ze din Islam ki jinis no buze, nizor woton ki jinis no buze, koum ki jinis no buze, te héndilla maincór hañsé koum baki táibo né, hók baki táibo né? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabaraka wa taala toufik loi onorar modde házir ói giyé 22 tarik, 4 mas, 2025. Onorare kissú zoruri hotá hoiyum buli de asé. Acá gorir honó kam bec kom óile maf gorí diba buli acá gorir mor báiyain. Aiyó báiye ki hoitó sádde zamari are fúni sai. Kissú eslah ói fari né sai. Ehón mor báiyain, añára azadire dei no fari. Añára azadire dei no fari, gulamire fosón gorí. Ze maincé gulamire fosón gore, tabbegirire fosón gore, WY re fosón gore, kún rezi gorare fosón gore, sudda hañcire fosón gore, ze maincé niki nicáre fosón gore, ze maincé niki WY fosón gore, ze maincé niki zenáre fosón gore, ze maincé nomaz duare dei no fare, ze maincé cora coriyot mozin no sole, ze maincé niki nizor janore kurbani goríbolla toiyar no, jan malore kurbani goríbolla toiyar nai, hotá hín fúnibolla de toiyar nai, hé mojlisot zaiyore boibolla de toiyar nai. Azadir hotá fúnibolla, din keéngorí baki rakíbo, din keéngorí basaibo, hotá hín hoibolla, fúnibolla, ya nizor hók keéngorí baki táibo, nizor hók keéne faiyum de. Hotá hín fúnibolla zaibolla toiyar nai. Duwa hána háite zaibolla toiyar nai. Te héndilla murukko manúic, héndilla murtod manúic, héndilla begairot manúic zodi koumor bútore házar házar, 95% zodi héndilla begairot manúic, buzdil manúic, cótan bokil anari manúic zodi táke de óile, tuñí zobinor azadi ar faiba né? Tuáñr insán, tuáñr koum baki táibo né? Ducmone mari no félaibo né? Ze maincé gulamire fosón gore, WY re fosón gore, nicáre, zenáre fosón gore, ze manúic de asé ki na fór dun sudi fór kuala, ze manúic bokil anari manúic, ze maincé janor kurbani dibolla toiyar nai, ze manúic malor kurbani dibolla toiyar nai, ze din Islam ki jinis no buze, nizor woton ki jinis no buze, koum ki jinis no buze, te héndilla maincór hañsé koum baki táibo né, hók baki táibo né, mor báiyain, din Islam baki táibo né, har kissú tái no faribo. Te din Islam ki saá de? Nizor janor kurbani, malor kurbani saá. Héndilla nizor de asé hók ki saá, janor kurbani, malor kurbani re saá, mor báiyain. Te héndilla nizor koum basitiyó nizor janor kurbani, malor kurbani re saá. Te héndilla zodi añárattú ekkáno kurbani no de óile, añára hotá hín fúnibolla de toiyar nai de óile, añára zaibolla de toiyar nai de óile, uggúa añára thiañ dibolla zindigi ma toiyar nai de óile, héndilla bokil murtod manúic, héndilla begairot manúic, lou fainna manúic zodi táke de óile, koumor jomhuror maze, koumor mujtamar maze honódin tuñí zobinor azadi lot faiba na ze, koumo basai rakí no fariba, zobinor azadiyo no faiba, tuáñr dino baki no tákibo. Kiyólla? Begairot manúic, lou fainna manúic, murtod manúic tuáñr koumor bútore am ói giyé goi. Buzdil cótan manúic tuáñr koumor bútore am ói giyé goi. Ze gulamire fosón gore, azadire dei no fare. Te héndilla anari buzdil manúic zodi táke de óile, fitnabaz manúic zodi táke de óile, héndilla gunda ókkol, fati banaiya gunda ókkol, yar baade koumore kotol goróiya am bafe oinno koumor de asé ki nam hoó bol loiyare. Te héndilla zodi koumor bútore anari nahál komzur manúic zodi táke de óile, honó hóbor sára ze ze decót giyé hé decót fori táke de héndilla buzdil manúic zodi koumor bútore táke de óile, koumor kamiyabi asé malla ne ze? Hé, ze koume azadi no sine, ze koumor bútore insaniyot nai, ze koumor bútore din Islam nai, bas ki lebol asé dun sudi fór kuwaloiya. Kende? Soltinor mazi kuwaloiya, dun sudi fór kuwaloiya. Te óilde boro bodmas doiyusa. Tar bútore kessú nai haram halal. Mane, héndilla manúic koumor bútore am ói giyé goi mor báiyain. Keéngorí koumor de asé ki nam hoó sambana age solibo? Ekzone hañi zodi muúmikká uggúa mare de óile, hókor jomate aró lak lak beiman hosá ókkole 10 hañi fissá than mari nizagói. Kende ze? Uggúa hókor jomate age hañi boçá de óile, nizor hókolla, dinolla, koumolla uggúa hañi age boçá de óile, koumor de asé beiman murtad fosá anari ókkole ekkú fúañti than mari 10 hañi aró fissá nizagói. Ó ki naki no mor báiyain? Tohón tola koumor bútore de asé beyadob begairot fajer anari manúic de asé beca beci ói giyé goi. Tohón tola bílare mor báiyain, ibá de asé ki nam hoó, zendilla Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor zindigir maze, cúru zindigir maze, Mokki zindigir maze, Modini zindigir maze halot, ehóno halot ibá de házar mor báiyain. Tohón tolla buli añí acá gorí de añár baiththá kolimattún fúniyaré, onorá gairotor mazé, hímmotor mazé aibá buliyaré, jozbar mazé aibá buliyaré, tubu ilallah goríyaré, tobaye nosuha goríyaré, ze zindigi guzarí félaiyé hánnar lobbor mazé, das ki nam hoó, doijja sorot zaiyaré, kura fura di hár mazé, doijja soror mazé bol. Rohingya Voice of Arakan TV, please subscribe all brother. Acá gorí onorá bála asó.